Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, jumpa lagi bersama saya Ramuan Desa. Di video kali ini saya akan membagikan info ramuan desa mengenai mengatasi atau mengobati batuk dan mengatasi batuk pilek. Beberapa jenis batuk termasuk batuk pilek bisa diatasi dengan ramuan sederhana. Sebenarnya Anda tentu telah mengenal ramuan ini secara turun-temurun, namun bagaimana dengan dosisnya dan bahan-bahannya yang benar? Baik teman-teman atau Bapak Ibu, bagi yang Anda atau Bapak Ibu yang baru bergabung di channel Ramuan Desa ini, silakan tekan subscribe-nya di bawah video ini dan tekan pula tombol loncengnya agar teman-teman selalu mendapatkan notifikasi video-video terbaru atau info terupdate dari channel ini. Baik, ada dua ramuan mengatasi atau mengobati batuk dan batuk pilek menggunakan satu bahan yang mudah kita dapat, tentunya dengan bahan herbal. Baik, pertama terlebih dahulu saya akan membagikan ramuan desa untuk mengobati batuk terlebih dahulu ya. Baik, bahan-bahan yang perlu disiapkan adalah yang pertama yaitu jeruk nipis. Ya, jeruk nipis. Yang kedua, kecap atau madu. Nah, ini kecap atau madu ya, kalau kita punya madu. Terus yang ketiga yaitu sediakan gelas, sendok, juga pengupas ya, yaitu pisau dan sendoknya. Oke. Baik, saya tata dulu. Baik, caranya ambil satu buah jeruk nipis ya. Satu buah jeruk nipis diperas. Oke, akan saya peras ke dalam gelas. Tentunya dengan takaran sendok ya. Takarannya saya akan takar setengah sendok ya. Ya, setengah sendok ya, cukup. Kurang sedikit. Oke. Setengah sendok. Setelah diperas jeruk nipis, airnya ditambahkan dengan kecap. Nah, kecapnya ini juga sama takarannya dengan jeruk nipis yang tadi. Tadi kalau setengah sendok berarti kecapnya juga setengah sendok. Setengah sendok makan ya. Oke. Kita aduk. Atau kalau ada madu, pakai madu tidak apa-apa ya. Diaduk sampai benar-benar tercampur dengan porsi yang sama banyaknya. Tadi setengah sendok jeruk nipisnya, terus kecapnya harus setengah sendok. Setelah rata, ramuan sederhana ini dikonsumsi 3 kali sehari dengan takaran, nah ini yang perlu kita perhatikan, dengan takaran 1 sendok makan untuk orang dewasa. Nah, makanya tadi saya buat setengah sendok agar menjadi 1 sendok ya. Jadi takarannya 1 sendok makan untuk orang dewasa. Anak-anak juga aman mengkonsumsi ramuan ini, namun berbeda takarannya, yakni 1 sendok teh diminum 3 kali sehari.
Ramuan ini tidak untuk diberikan kepada bayi atau balita. Oke. Nah, itu cara meramu ramuan desa untuk mengatasi atau mengobati batuk. Dan yang kedua, untuk batuk pilek akan saya bagikan di video selanjutnya, atau teman-teman dan Bapak Ibu bisa klik link di atas ya, di atas video ini. Klik link di atas video ini mengenai mengatasi batuk pilek, atau saya kasih link juga di deskripsi ya, di deskripsi di bawah video ini, atau yang di atas ya, yang di atas nanti akan saya kasih untuk video selanjutnya. Ingat teman-teman, kunjungi video saya cara mengobati untuk batuk pilek ya, yang selanjutnya, video selanjutnya. Semoga video ini bermanfaat, dan terima kasih telah menonton video ini sampai selesai. Sampai ketemu di video saya selanjutnya di Ramuan Desa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.